Independent candidate ma nangkok ma. Kedamtang nelitum Diphu Club along song throk a-party do-an sitame nelitum join dunlo, BJP join dunlo, join dundet pen nelitum ticket kehang isi a-right dokoklo. Sitame kejut apor ahut abangke ticket nelitum asong aphan inut nangpipontedetlo. Bangso ajoine si neli dak non kevangji election alo Phuloni homosti pen neli songve mate independent a-candidate ahisap ason neli pini nomination file korilo. Lasi ningthelo, neli ke-ongdung a-vote pen haiponpo pusi ningthelo. Athe kopi pusi neli ke-ongdung a-vote pen haipo kepudam ma. Athe BJP a-party atum tame strong candidate kali. Lapen Congress a-party atum tame strong candidate kali. Phakina rat atum saide. Laso apotsi rat atum aning dokde. Lasi rat atum aning nangkedok nangkangvai ke neliphan helo aphrang menta. Seta non neliphan ticket nangpipedetlo lasi. Songve pen tame neli kevangji election ahut kachepatedunji aphan neli chesik ponlo. Tangke nangli labangso aning chethe nangsi labangso election along karjap iklo, rat atum pen nangli akangkon kelong-ik. Neli ningthelo non ta neli along party dopik, Congress ai bahut ephar vuk vanji, pen Trinamool Congress atum neli alongsi do. Lapen ticket kehang an atum a-group atum neli alongsi dak a-vote plus lapji. Lapen neli kedamtang apor ahut tame neli along monit dopik. Lasi lahai amonit atum pen neliphan vote nangpiji lapen haiji pusi ning chethedamlo. Neli nomination file tanglo. Sanglo ke, hai un-e aphansi. Ante nangli ko-an paksi hai nangli? Neli ke 75%, kaya ke 65 ke 70%. Percent a-vote long. Vote long. Te ma pensi nanglitum mane kedan koi ke dei nangli pini ke? Koi ke dei, neli chedan koi theklong. Ini ke, bad baki atum ini non ke belum, Dorsing Ronghang. Dorsing Ronghang ke. Sir. Sorry, Dorsing Singnar tu. Dorsing Singnar. Alangli ko-an bak long ina di sini tu. Ini ko-an, 95% ta longle mon. Abi? Te asong asong atum pulo, nelitum mai pulo. La, lake Congress ta pulo. Thekdam longlo te chinipo na, birta long alo mati. Non mangin laso style lo, laso style si neli matha lo. Non ke Field Mondol along abangke BJP pen kaprek ke ingtang heng a-party masi. Mane 65 kom nai. Ke nangli ke akimi lang, nangli haider lote pilo keklem pon? Neli haider te party aron ateng pen, party Karbi Anglong party team, lapen ke BJP aron ateng pen kam klempo, lapen rat aphan kopi government kopi kisi ma, rat keduk arat aphan kachingthurji akam aphan klempo, lasi chingvai chingsai pensi agar kam klempo. Pini puthot ningkan pho aphan ilitum Phuloni a-constituency arlo pen anparta Karbi Anglong Autonomous Council along kachari chalomji aphan abang BJP party pen Phuloni constituency pen kangbura kiling aphansi pini ilitum jongponlo, si alangli ongdung a-vote pen haipo, pen Phuloni constituency along ke lason chedan pon meme party theklongle, lasi ongdung a-vote pen alangli hai. Sir, kedamtang nini aphrang Congress atum kachethak ason do, lasi laso lahai a-vote ke ada kaprek alongsi damji ma nanglitum along kevangji aphan? Nanglitum namathai krai noi, konat ba kehai meme, konat ba kecho along keklem keme kangthir, lahai alongsi monit ke neta aning dokpo mati. Lalo non mat ke jakong horang keklem kedam, ningkan kep angbong nelitum keklem kedam theklonglo, laso abang nangkar-i do atum aphan, lasi sote pote nelitum alongsi vang nangji, lapen nelitum chingki chethan bomlo, pen vangji, lasi pen alangli pulo mati. 70% a-vote ke BJP si longpo, si neli ko 70 kali 80% si longji. Ene population ko-an asa? Population ke nelitum moda voters ke non mat ke 21,000 na voters do, lasi 21 voters angbong pen ke nelitum vote pulo mati, 70% na vote pote antum hisap lo. Sir, isi aram jula. Thong sege ada karjabi, song pen karjabi, so thake. Aning hanglo, dolo he, kadokave ta ning hanglo, kadokave atum ta chini chethek dolo, lasi song angbong pen ke party ticket kelong abang aphansi nelitum ke BJP le pahai nangkokpo mati. Lasi party ticket ke kangbura kiling si long, jongsi alangtum le party ticket long, nelitum alangtum ta rappo. Nelitum ke party alongsi klembom, si party ticket mathan ba kepi, daksi nelitum cherap klembom, ongdung a-vote thak. Phuloni MAC constituency pen Indian National Congress party ahin pen. Lasi neli ladak pini nomination ke file ke lahelo, ne dak Phuloni 12 nong Phuloni homosti Karbi Anglong angbong pen kachingthur dun o-e laso homosti do, kedamtang abangphu tame tame ko-an ma keklem nangji la-an klem thekthedet, lasi neli kadokave keduk arat aphan development keklemji lapen akai along aso aso rengdok rengni laso kedoji aphan, rengdok rengni doji aphan development keklemji aphansi neli ladak Phuloni MAC constituency pen neli Congress a party pen neli chepate dunji pusi non nomination file etlo. Lasi non kevangji ephrang tame pen itum dak Karbi akhei atum itum kesung thepik, itum Article 244A laso implement along tame neli un-an ke ladak MAC neli haidetlo pulote neli Karbi Anglong arat along laso apot tame kepachunji aphan neli ninghang, lasi neli ahin pen la-an chot. Te, so, nangli kona vote pen hai nangli ahin te? Oh, non ateng pulote neli 2000 pen 3000 a vote an haiji pusi neli ning chethe, rat atum neliphan ning nangchethe pusi pini neliphan Congress high command pen neliphan ticket nangpilo, lasi neli 2000 pen 3000 a vote neli haipo pusi neli ning chethepo. Sir, tangte nangli non nangli Congress party pensi thurpo, lasi nangli opponent abang komatlo? Ne, hadak komat pen chedan meme ke non thekdam longlo ilitum, hadak ke opponent abang ke netum dak BJP lo, lapen Congress. Neli pen, neli Dorsing Singnar lapen Kangbura Killing BJP, la banghini angbongsi netum chedan-ikpo. Pu aphi setame hadak ne Phuloni MAC constituency angkang along ke, jo non ove kethurmi, lason MAC si kenangji, lapen kam keklem thekmuchot, angsong ta chingkidun thekmuchot, pusi lason amonit aphansi ingvaiji pusi neliphan rongso atum report nangthan, lasi neli laso atengsi neli pini rat pen karjapdunji neli ning hanglo, lasi nanglitum press media kadokave, channel do-an, reporter channel do-an tame nangtumphan ta ahirjume hangponlo, lasi la-an sose neliphan anose nangtum hirjume nangpipo pusi neli nangthan iklo. Cholo, sir. Nelitum ka protest neliphan kroikre pu alangtum chepaklanglo, ahoklo, lasi non neli press media angno alanglitum aphan neli choningrilo, alanglitum aphrang kopima neliphan nangkipu aning chethethe lahai alam tame alanglitum pini pen laso alam abang alanglitum aning aklong pen chepakak en nangpo, lasi neli alanglitum aphanta kevangji aphansi neli tovar cholangdinglo, lapen alanglitum ahok alanglitum aning asabo kebiri aning kechethe, lason kedokok tahai mene, lasi lahai aning kechethe lahai abang pavedet nangpo lapen madu amonit sitame ilitum mane aphan nangsi Sonjit Teron le long asonte, ba mane Koya Sing Terang le long asonte, Rostom Lekthe le long asonte pu anuttin ta laphan le longpo asonte, lason anuttin ta kematha do. Pu aphi sitame non abang ke high command pen neliphan hai meme aphan abang nangvailo, lasi neli thu nangkoklo non. Lasi netum kehangdun ke bangphli, bangphli pen neliphan high command pen nangvaiponlo, lasi neli Sum Ronghang president sir aphan ta alangliphan ta suri suri akardom pajirlo, lapen dak Karbi Anglong District Congress Committee ameiphu Sum Ronghang, lapen dun meiphu Bidya Sing Rongpi, lapen dun meiphu Usuk Teron, Karbi Anglong District Congress Committee, lapen ladak angsong lo Assam Pradesh Congress Committee along President Bhupen Bora, lapen Rana Goswami, Working President, alanglitum aphan neli chorolo, lapen alangli APCC along dolang neli along cherapdun, alangli Gulap Saikia, General Secretary, APCC in charge, Karbi Anglong and West Karbi Anglong. Chalo. Zindabad, zindabad. Zindabad, zindabad. BJP Himalaya party ticket প্ৰদান কৰাত মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ আৰু আজি নমিনেশ্যন ফাইল আজি ছাবমিট কৰিলোঁ। মই মানে হাজং বাজং সমষ্টিৰ ফালৰ পৰা মই নমিনেশ্যন ফাইলটো মই fill up, submit কৰি আহিলোঁ বিজেপি পাৰ্টীৰ প্ৰাৰ্থীৰ হৈ। এতিয়া কালিলৈ স্ক্ৰুটিনি আছে, স্ক্ৰুটিনি হোৱাৰ পাছত কেম্পেইনটো আৰম্ভ হ'ব। সেইকাৰণে মই এইটোৱে যে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ যিটো মূল মন্ত্ৰ সবকা সাথ, সবকা বিকাশ আৰু সবকা বিশ্বাস, সেইটো মূল মন্ত্ৰলৈ মই খোজটো আগবাঢ়ি যাম আৰু কাৰ্বি আংলং যিটো ডেভেলপমেণ্টৰ কাৰণে, কাৰ্বি আংলং ডেভেলপমেণ্ট কাৰণে যে আমাৰ কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য শ্ৰী তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াৰ যিটো সপোন, ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ সপোন আৰু ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াৰ সপোন, সেইটো সকলোৰে মিলি যে কাৰ্বি আংলংখন মানে উন্নতিৰ পথ মানে লৈ যাব লাগিব। সেইটো মানে মই তেওঁৰ লগত মই খোজ মিলাই ময়ো কাৰ্বি আংলং তথা লুমবাজঙৰ পৰিষদখন উন্নতিৰ কাৰণে ময়ো কাম কৰি যাম। আৰু চিএম ছাৰে সদায় কৈ থাকে, ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাঙে কৈ থাকে যে কাৰ্বি আংলংখন ডেভেলপমেণ্ট কৰিবৰ কাৰণে আমি কথাৰে নহয়, কামেৰে আমি কৰি দেখাব লাগিব। সেইটো কাৰণে ময়ো আজিৰ পৰা কথাটো মই ইমান নকওঁ, কিন্তু মোৰ মনত এইটো ৰাখি থৈ দিছোঁ যে কথাৰে নহয়, কামেৰে আমি কৰি দেখাম। সেইকাৰণে যুৱ প্ৰজন্মসকলৰ যিহেতু এওঁলোকে আমাক প্ৰাধান্য দি মোক টিকেট দিছে, বিজেপি অসম প্ৰদেশৰ সভাপতি, অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া আৰু কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য, ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটিৰ সভাপতি, তেওঁলোকক সকলোৱে ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰি তেওঁলোকৰ যিটো সপোন, তেওঁলোকৰ যিটো বিশ্বাস, মোৰ ওপৰত যিটো আস্থা ৰাখিছে যে যুৱ প্ৰজন্মসকলক যিটো আগত ৰাখি কাম কৰি যাম, কাৰ্বি আংলং যিটো উন্নতিৰ সাধিব হ'লেতো যুৱ প্ৰজন্ম ওলাই আহিব লাগিব, যুৱচাম ওলাই আহিব লাগে। তেওঁলোকৰ যিটো বিশ্বাসটো মই ৰাখিম আৰু মই দৃঢ়তাৰে মই কৈছোঁ যে মই কাৰ্বি আংলংখন উন্নতি কৰিবলৈ, আমাৰ লুমবাজংখন উন্নতি হ'লে কৰিব, সেই লুমবাজংখন উন্নতি কৰিবৰ কাৰণে মই আপ্ৰাণ চেষ্টাৰে মই কৰি যাম বুলি ভাবোঁ। স্পীডেৰে কাম কৰা হ'ব, সেইটো কাৰণে মই এইটো মই কামেৰে কৰি দেখুৱাম, মই কথাৰে নহয়। এছে নতুন কেণ্ডিডেট আৰু বেলেগো বহুত, বহুত আগৰ পৰা আছে, তো আপোনাৰ কোনটো মানে মেইন হ'ব আৰু কাক আপুনি টক্কৰটো হ'ব আৰু? মই কিন্তু বৰ্তমান মোৰ পৰিষদৰ সমষ্টিত মই লুমবাজংখিনিত মই তেনেকুৱা মানে ইমান টক্কৰ হ'ব বুলি মই দেখা নাই। 100% নিশ্চয় আমি জিতি আহিম। তো পূৰা আশা জনাইছোঁ কি এইবাৰ মানে আপোনালোকৰ বিজয় হ'বই আৰু। বিজয় হ'ব, 100% আমাৰ বিজয় হ'ব। ৰাইজক এটাই অনুৰোধ, ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীয়ে মোক ছেকেণ্ড টাইমৰ কাৰণে সুবিধা দিছে, টিকট প্ৰদান কৰিছে। গতিকে মহামায়া সমূহ ৰাইজৰ অনুৰোধ কৰিছোঁ যে আগন্তুক নিৰ্বাচনটো যাতে সহায় কৰি পুনৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিললৈ এমএচি পঠিয়াই, তাকে অনুৰোধ কৰিছোঁ আপোনালোকৰ জৰিয়তে। নমস্কাৰ। কিমান আশাবাদী আপুনি? আহি ছাৰ, নালি। 11,000 মোটামুটি পাব, কাৰণ যোৱা বিধানসভা, লোকসভা নিৰ্বাচন মানে গ্ৰাফিকটো 2017ত যিটো মোৰ এমএচি নিৰ্বাচন হৈছিলে, সেই নিৰ্বাচনৰ পিছত মানে গ্ৰাফিকটো ওপৰলৈকে গৈ আছে। গতিকে আগন্তুক এমএচি নিৰ্বাচন আৰু গ্ৰাফিকটো উঠিব। প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কাৰ লগত হ'ব, ছাৰ? হা? আপোনাৰ প্ৰতিদ্বন্দ্বিতাটো? তেনেকা দেখা নাই, কিন্তু আজি ডেটত কাৰণ 5 বছৰ যিটো ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি চৰকাৰ, ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং নেতৃত্বত লোৱাৰ পিছত যিটো উন্নয়ন কাম আমি ৰাইজৰ মাজলৈ লৈ গৈছিলে, সেইটো আৰু আমি ভাবিব নোৱাৰে আৰু বেলেগ পাৰ্টি যে মোৰ লগত ফাইট হ'ব, সেইটো। Te nanglitum manifesto ke? Manifesto non ma release la, la non itum, itum National Party mati di, ladak pen bangso laso party isi itum nam, apor pen nanglitum check nangpo. Lo, non ke kadokave ni ingtangkring asong avedet ke. Tangte nangli ko-an vote pensi hai? Ini mane maximum ke ongdung a-margin pensi hai. Singhason ke inglong alongri apotsi nangli haidetlo, ko kopisi klem ponsi? Lake kadokave kesung keboi an ke kadokave public demand do, tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, lapen nampi namdur labangso keraiji lahai akam kadokave klem. Athe Singhason anlo lang kadokave, ladak Diphu kadokave along an seme Singhason si hala lo mati, lasi nampi namdur jongsi rairelo pulote itum Diphu asor anta lang jun longledetpo alam. Non langdamlo pulote APHLC atum tame ingtangkring pen J I Kathar si thurlo. Kali. So ingtang thaksi Congress pen tame Singnar Sangho thurlo. Lapen nangli ta dolang atum bang thom angbong langdamlo pulote APHLC ta haiji pulo, lapen ke Congress ta haiji pulo. Tangte nanglitum bang thom angbong si chedanpo lasi. Kali kachedan dia bang lake hala dak ke mane Congress ta paphitpik he. Ta kachedanji abang lake Prodip Senar pen nelisi chedanpo lapen Singhason ahavar abang ke ladak anat atum nubok lombok pu amatsi akaprek adim ta, akaprek adim pen kevang atum ta dolo, aphrang ke CS Teron, Chandra Singh Teron ta vanglo, lata non ke kat-etlo, lapen lason thakthak Langtuk Ronghang ta vanglo, kat-etlo si J I Kathar ke ladak ke thang factor avelo. J I Kathar ke dei. Okay. যে উলহ মালহেৰে এই নিৰ্বাচন খেলিব, মই দেখিছোঁ তেওঁলোকৰ সকলোৱে ফূৰ্তি। আমাৰ প্ৰাৰ্থী, আমাৰ ইয়াতে আটাইকেইজনে জিকিব, 26জন প্ৰাৰ্থী জিকিব ইয়াতে। মই ইয়াতে 10জনৰ আজি নমিনেশ্যন হ'ব। আৰু তিনি জেগাত নমিনেশ্যনৰ ইতিমধ্যে প্ৰক্ৰিয়া চলি আছে। মই বিশেষকৈ ইয়াতে দায়িত্ব দিলে মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়, মই ইয়াতে আহি এটাই প্ৰাৰ্থীক শুভেচ্ছা দিছোঁ, সমৰ্থকসকলক শুভেচ্ছা দিছোঁ আৰু তেওঁলোকৰ নমিনেশ্যন দিওঁতে যাতে সকলোৱে সাৱধানতা অৱলম্বন কৰে তাৰ কথা আমি আলোচনা কৰিলোঁ আটাইকেইজনে বহি। আৰু মই ভাবোঁ যে ইয়াত আৰু কোনো পূৰ্বতকৈ অধিক অভিলেখ জয়ী হ'ব, এইটো আমি ইংগিতটো আজি নমিনেশ্যন দিয়াৰ দিনাই পাইছোঁ। কাৰণ ৰাইজ যেনেধৰণে ওলাই আহিছে স্বতঃস্ফূৰ্তভাৱে প্ৰতিজন প্ৰাৰ্থীৰ সমৰ্থকসকল, তো গতিকে মই নিশ্চিত আছোঁ ইয়াতে আমাৰ বিশেষ এবাৰ আমি কেম্পেইন নকৰিলেও হ'ব, এনেকুৱা অনুমান হৈছে। ছাৰ, ছাৰ, ছটাকৈ বিদ্ৰোহী সংগঠনে তেওঁলোকে প্ৰাৰ্থীত্ব বিচাৰিছিলে। বিচাৰিছে আৰু তেওঁলোকৰ কোনোবাত সুখী আছে, ক'ৰবাত হয়তো অকণমান কিবা অসুখ থাকিলেও এইবিলাক আৰু আমাৰ সকলোৱে তেওঁলোকে উন্নয়নৰ কথাত আহিছে যেতিয়া উন্নয়নৰ লাগে তেখেতসকলক। সকলোৱে এতিয়া বিদ্ৰোহীটো বিশেষ নাই ইয়াতে, আমাৰ সকলো সমস্যা সমাধান হৈছে। তেওঁলোকে গণতান্ত্ৰিক প্ৰক্ৰিয়াত আহি উন্নয়নৰ লগত তেওঁলোকে একত্ৰিত হৈ কাম কৰিব সকলোৰে লগত। বিসম্বাদকে মুকলি হ'ব নাই, নাই, নেকি? বিসম্বাদ কোনো নাই। এদিন কোনোবা অকণমান কিবা অসন্তোষ থাকে এঘণ্টাৰ কাৰণে। আৰু তেওঁলোকতো সেইটো পাৰ্টীৰে মেম্বাৰ তেওঁলোকে এতিয়া। পাৰ্টীৰ মানুহ। আৰু তেওঁলোক এতিয়া দেখিছোঁ নোপোৱাসকল প্ৰায় বেছি আগে দেখিছোঁ। ইয়াতে যিসকল আহিছে, হয়। যিসকলে প্ৰাৰ্থী বঞ্চিত আছে, তেওঁলোকহে আগভাগ লৈ আছে। আগতীয়াকৈ সেই জিলা অফিচত বহি আছে, মই একেলগে প্ৰাৰ্থীতকৈ আগতীয়াকৈ তেওঁলোকে পাইছোঁ যে আমাৰ পাৰ্টি জিকিলে হয়, এতিয়া উন্নয়ন লাগে আমাক, ভাল কাম হ'ব লাগে। কাৰ্বি আংলঙত যথেষ্ট ভাল কাম হৈছে আৰু হ'ব। মুখ্যমন্ত্ৰী যেনেকৈ প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে, কাৰণ আমাৰ দলটোৱে প্ৰতিশ্ৰুতি দিয়া মতে কাম কৰে। হয়। প্ৰধানমন্ত্ৰী আহি গৈছে, ইমানখিনি তেওঁ ঘোষণা কৰি গৈছে আৰু এতিয়া আমি ভাবিছোঁ এতিয়া উন্নয়নৰ ঢল ব'ব কাৰ্বি আংলঙত অহা 5 বছৰত। যোৱা 5 বছৰতো তুলিৰাঙৰ নেতৃত্বত যথেষ্টখিনি কাম হৈ গ'ল, তো তেওঁৰ নেতৃত্বত। গতিকে অহাবাৰো আহিব, সুন্দৰ কাম হ'ব। গতিকে মই ভাবোঁ এতিয়া শান্তি শৃংখলা বজাই ৰাখি নিৰ্বাচনটো সুকলমে 5 তাৰিখে পাৰ কৰিব লাগে। এতিয়া আমি সকলোৱে মিলি সাংবাদিক বন্ধুসকলক মই ধন্যবাদ জনাইছোঁ, আপোনালোকে যিমানখিনি পাৰে আপোনালোককো সহায় সহযোগ কৰিব লাগে, কাৰণ কাৰ্বি আংলঙত এতিয়া উন্নয়ন লাগে, ইয়াত শান্তি বিৰাজ হ'ব লাগে, এইটোৱে আৰু, য'ত শান্তি ত'তেই উন্নয়ন। Kedamtang election kethom, kedamtang 16, 17, 19 ke MP election, 2020 election. Lake kethom election ta under the leadership of Honorable CM Saheb. Lake kedamtang kethom election sitame BJP Bharatiya Janata Party bo ongdung vote pensi Karnataka along ta kerai. Si non lake abangke election, ke 8 tarik arni election sitame itum leader, Honorable CM, leadership election si ongdung vote pen haiji pusi nelitum chelo, lapen ke haidet pen, as per itum leader, CM, ke guide pon ateng, ke peace, kam klem ponji. Kedamtang aningkan tame nangli EM arlo, lasi non ko kethurdun thu ke kopi, akemang nangli kemang kopi? Kemang ke, ano ke di continuous process mati di, development pen chenglo ke ason ason keklem kedam nangji, continuous process mati. Si lake ning kehang ahormu ke keklem pikang tung jitu rat apharman lake jitu ne ahormu si ako power along ave pulotangte, government along ave pulotangte, klem ponpi thekthe reji ba tu thekthe. Si isi government along ave kenangsot. Si ako puthot ako Korkanthi arat aphan, lapen Karbi Anglong arat aphan, lapen bihek Honorable CM ke Doctor Tuliram Ronghang cherap. বেছি ৰেছপনচিবল হৈ কিনে তাকো rat aphan mane. Tangte non nangli pini nomination alo jok mon alo lasi. Non penap penote final ko. Lasi nangli non kethurji along keklem ponji aphan kemang kopi. Klem ponji aphan. Basically, peace and development. Peace and development. Kaita lote. Namar pensi nangli chepateji ason. Chepateji ke ladak election nangchisung kaprek kaprek party proxy ban lone, election keeping chini adalah. Do-an pen ke chepate nangkok. Particular amuk amuk party pen chepate chepate. Nangli constituency havar along kangtangkring non ma nangli theklong ma? Tangkring ke lapuson ke, kangtangkring pulote majok te mena party aphansi chipu po ako, alam ta ahok lo, nelitum Bharatiya Janata Party abangke kedang teman MLA election hul sitame, 3500 sese vote ta sese. Si non abangke ongdung vote kedamtang MLA pen non abang double det. মই জয়যুক্ত হোৱাৰ পিছতে কি কি কৰিবলগীয়া আছে সেইখিনি কৰিম। মোৰ লগতে আমাৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰীৰ আশীৰ্বাদ আছে, ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আৰু আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ সভাপতি মাননীয় ভৱেশ কলিতা দা আছে, লগতে আমাৰ সাহিত্য সাহিত্য পৰিষদৰ আমাৰ ডাঙৰীয়া dynamic CM, honourable CM doctor Tuliram ৰংহাং দা আছে। গতিকে আমি সকলোৱে মিলি জুলি জয়যুক্ত হোৱাৰ পিছতে ভাল কামখিনি যিমানখিনি কৰিবলগীয়া আছে সমষ্টি কৰি যাম। আপুনি কিমান ভোটত বিজয় হ'ব? এইখিনি ৰাইজে আশীৰ্বাদ দিব, বহুমূলীয়া ভোট গোটেইখিনি মই আশা কৰিছোঁ সকলোৱে আশীৰ্বাদ দিব। চব জাতি জনগোষ্ঠী, চব, আমাৰ সমষ্টিত যিমানখিনি জাতি জনগোষ্ঠী আছে সকলো মিলি জুলি জয়যুক্ত হ'ব বুলি মোৰ আশা আছে। Neli non hejong Bharatiya Janata Party, party ahin pen Langpher MAC constituency apharman neliphan party ticket nangpon. Lasi keklem ponji pu alam abangke lake dolo. Nelitum ove kimi athe neli methang tame kepaphi hup ahavar pensi kevang oso. Keduk thektik, inglong aso, si. Haladak rat atum kesung kopima labang nelitum dak kachingthang baphrang atum. Lasi neli keduk chini, lake sentiment dolo, kepachingthurji aphan abangke. Lasi neli bihek pensi rajniti pu along abangke keklem kecharli do. Pining an non ningkan ingkoi ra, ningkan kre nerkep an neli party akam keklem. Lasi neli a-sentiment abangke lalo. Athe hala nelitum bihek hangko. Non anta kejun ala. Ring asi isi abang theklongle lang. Hala dak neli jitu mahang thek ati. Ring pu ahormu kopilo ne theklongle lang. Lasi lahai lo neli ke Arnam atur adak hirjume, aduk ave, rat ahirjume. Neli non officially candidate declare po, non kedin angbong declare po, lasi la declare detlo pulo tangte neli Langpher ahomosti ongdung a-vote pen kehai ponji labangke anisinto lo, detlo pulo tangte haladak ahavar, Langpher ahavar lo kejun ala lapen ke jasemet tovar. Tovar kave ajoine si isi a-area do Kongrong arong. Halaso arong abangke ring ebeng ponji aphan la tovar ave. Sir, tangte nangli ko-an a-vote pensi nangli hai? 27,000 ke longvek. Te nangli non nangli chepat 41,000 total Langpher along. Te nangli ne chedai koi ke maba asong pen lo nangli chini ateng ke? Chedai koi ta neli puthek the lo. Achu along ke Congress pen, se Congress nang second nangdunji pusi kematha he. Oh, first ke Congress second nangdunpo. Anke akaprek oinai no tum third, fourth lason dopo he. Kintu non langnangthulo Congress angbong ta kachebong yur thela. Arlo arlo. Puding Terang pen Sum Ronghang angbong. Puding Terang ke ahokpet ke Congress keklem abangphu. Kali mandi nang kadokave ta chinilo. Amatsi alangli ticket chohangdunlo, ticket longledetlo. Laso aning yang ye, aning kipung ajoine si aning chepangsami aphan. Independent candidate la non alangli ta jokdunlo. Nomination jokdunlo. Lasi Congress aputhak dunpo. Congress abang second nangdun tu de jima pon. No. Te non songwe pen la Roton Terang thurlo. La ko-an bak unji la? Roton Terang ta aphrang nelitum kematha abang ke. Latum alliance dopo arjulong ASDC pen hedi. Kisuman a-seat latum mane alliance dopo arjulong. Amatsi laso alliance along alanglitum kisuman adim jitu alangtum agreement to tai he. Verbally lone formality lone labang chinine. Halaso agreement do pu seta, do pu arjulong seta alanglitum jitu kachetok ateng pen chekroikre. Laso ajoine si alangtum angbong ta neli choi. Non alangli ASDC pen alangli jongjong alang nomination file lo. Lapen nelitum non dak Karbi Anglong angkang arlo along 18 aphan nelitum nomination ke-file aphan chesik bomlo, lapen kisuman atum ke-file tanglo. Lapen nelitum non min akemang abang ke lahelo. Karbi Anglong along, halabangso India lapen Assam angbong along corruption kedokok ajoine nelitum khei kachingthur, rat kereng avarsai avetinlo. Lasi nelitum abang ke Aam Aadmi ahin pen abang ke labangso corruption abang avedet nangji. Corruption jongsi avedetlo pu atum ke khei kerengji ke automatically khei kereng avarsai do. Ta non abang ke so corruption ajoine si ilitum abang ke khei abang ke keduk atum duk lethot, duk lethot, duk lethot lo. Te nangtum laso akilik along pen atum. Nelitum akemang ke alo, mo hejong ta neli nangtum hai thanlo. Nelitum kemang alam nangkethan thipin sitame nanglitum Delhi langdamnon, Punjab langdamnon, hadak Arvind Kejriwal sir alang kosonsi kejalo. Laso atengsi ladak ta vangpo kachingthur ahin, lapen education ahin, lapen pu keso kachelang ahin, kadokave ta laso atengsi vangpo. Te nangtum non komat a-team atum, komat atum Nelitum Langpher along bisikoi kachedan ke BJP pen. Lasi nelitum 100% guarantee pi-un, nelitum Aam Aadmi haiji pu, BJP hadak remji pu. Kopi apot pulote BJP atum ke inghoi kipi kechokche pen ajoine ta hadak samchom samchom kachekak dokoklo. Lapen ongdung a-BJP along klembangphu atum neliphan ongdung atum nangphone lo. Secrecy nangphone pen nangchingkilo, nangphansi nang support po, netum ning kedo candidate. Nangli ko-an a-vote pensi nangli haiji? Neli 15,000 100% kelongji guarantee do. 15,000. 18 Lumbajong, 18, itu ke Karbi 18 Lumbajong MAC constituency pensi neli chepatedunpo. Lapen labang ke INC, Indian National Congress pensi neli chepatedunpo. Nangli kopi akemang si? Kehai abang ke non puthiklo, bonta netum isi abang ke non netum population, Lumbajong population 69,554 a population do. Isi dak pen mo 15 to 20% do ke bang vangve dei, mare itum aphan 75% si poll choji me pine lahoi alam ta do. Lasi pulo dak pen langdamlo pute netum isi ketheklong kelang pen kam cheklem pine pen ke non ateng klo. Pute itum nai nai pusa 25 to 30 laso angbong ke itum longnai. Tangte angkangpi pen langdamlo pulo. 15, 16 laso homosti ke itum angbong haiding, mate constituency ke haiding si ningke. 15, 16 constituency jong. So, he rat along rong along. Pu abang ke nanglitum media along mate klangbomlo. Non ta monit keso kechevang, nangkebu si kevang, nangcharchong si kevang. Lasonsi ilitum ketheklong dopiklang non ta. Lapen develop pik pulote ilitum konatlo development ketheklong. Diphu town, Diphu town within the radius. Town angbong ta a radius dolang. Within the radius along 1.5 kilometer. Itum ke angbong ke dhuri ke railway station si angbong dhurilo mati di. 1.5 kilometer da rama netum Congress party pen aru aphrang chet. Hula pang ke 1.5 kilometer radius lo. Anke halaso angbong lang develop piklo, jat piklo pu bangsa ajulo te street light karke. Street light mentu lo lo kai. Ison alam le he. Lapen la street light ke lo tovar. Tovar ta overlapping. Non het jula keklem tangte ta non ako jula a bill ulai pon thude. Isi isi atovar si patai kethom patai pi bill ke ulai. Development.